aquí en un nuevo video de Fishing CRN. Estamos aquí porque en el día de hoy, como os he dicho en el anterior video, vamos a cambiar de hilo. Sí. Perdón, la verdad, porque es que el hilo que tengo yo quiero hacerlo en los dos carretes que los tengo aquí ya puestos, la verdad. Perdón, aquí tengo el balde de agua que lo necesitáis. Perdón por el esto, mira, aquí tengo todo, ¿vale? Aquí lo tengo todo y lo quiero intentar hacerlo en los dos carretes, ponerle la línea a los dos carretes. Empezamos, ¿sí? Vamos a quitar este, que en el lo voy a utilizar yo mucho. Ay, me ha dolido la verdad. Vale. Esto ya da igual, solo necesitamos esto y el carrete. Aquí. Que ya lo tenemos aquí. ¿Ya? Vale. Empezamos quitándolo ya. Aunque me va a doler, la verdad. ¿Esto cómo me llegó? Empezamos a quitarlo todo. Así me va a tardar porque no tengo mucha batería. Voy a tardar mucho. No lo tenía que hacer, la verdad. Pero ya para qué. Voy muy rápido, no tengo batería. Aunque ya, como veo, esta línea es muy larga pero muy floja y yo no lo puedo tener. No lo necesito porque si voy a una playa encima, este no es el hilo que necesito. Porque algo así, mira. He venido de comprar el hilo. Ahora mira cómo estoy sudando. Ya vamos. Ahora sí. No funciona el motor. No. Ya está. Madre mía, cuánto hilo, bro. Ya está. Ya está. Vale. Perdón por la... Uy, otra. Ay, perdón por la tardanza. Es que tenía muchas cosas que hacer, la verdad. Empezamos. Poniendo esto aquí. Poniendo el esto en el esto. Sí. Ahí. Cuchara. Ya está. Tenemos todo ya. Mira, lo primero, tenés que coger esto, ¿sí?
para para hacer el nudo tenéis que quitar esto, ¿sí? Tenéis que quitar esto, el seguro, ¿sí? Vamos. Solo que hay un problemilla. Ahí. Un problemilla aquí que es... El problema es quitarlo. Ahí. Aquí. Ya está. Ya está. Es que ya está. Vamos a quitar un poco del hilo. Este es muy resistente. Lo primero, cogéis esto así. Hostia. Es bueno, sí. Quitáis esto, lo paséis así. No muy largo, así, para que esto esté así. Vale. Ahora, esto lo hacéis también. Se ve, ¿no? Esto lo pasáis por aquí. Cogéis del esto y subís para arriba. Y pues ya estaría, pero está mal. Lo primero, hay que hacer un nudo aquí, ¿sí? 1 o 2. Así, fácil, ¿sí? Ahí, ya está. 1. Y ahora empezamos. Tú coges coges esto así, coges el esto así, coges esto, lo subís para acá. Y ahora tú esto haces así, y mira, ya estaría. Ahora esto lo pasáis por aquí. Y ahora ¿en serio, bro? Karker Kirkor. Ahí. Sí, da igual, lo hacemos de nuevo y ya está. Y perdón por esta gente, porque están todos mal ahí. Están enfermos ellos, siempre gritan ahí. Lo creo. Ahí. Y ahora esto. Madre mía. Ahí. Solo esto hay que quitar esto así. Ahí. Ahora esto que se puede quitar y poner, lo ponéis aquí, ¿sí? Y ahora apretáis, y ahora hacéis un nudo, sí, un nudo. El nudo que tú confíes que no se vaya a quitar nunca. Conchale, tío. ¡No! Ahí. ¿Sí? Y hacéis un nudo. Ya está. Como yo hago. Como yo hago. ¿Sí? Ah, sí. Esto sí. Esto sí.
Dios mío. Ahí, ahora tú esto lo coges y haces otro nudo y ya estaría. Ahora así. Yo voy a hacer más. Ya está. Solo meter esto aquí y ya estaría. Ahí soltado. Ahí. Y ahora tú haces un nudo, pero un nudo normal y corriente, aquí, normal y corriente, ¿sí? O da igual, así, ahí, ya estaría. Yo voy a recoger un poquito, ¿sí? Le quitamos el seguro y empezamos a recoger. Y ahora tú coges y lo pones en el balde de agua. Y ahora el truco es poner un... yo lo que hago es así, ¿no? Sí. Así, tú lo coges así, un pelín, y empiezas a remover, ¿sabes? Pero mira, más fácil. Perdón por el ruido, perdón. Ay. Bueno, adiós, da igual. Voy a tirarlo al suelo. Voy a echar más. Ay, Dios mío, ¿cómo me voy a poner? Lo he hecho mal. Bueno, no tanto, pero no ha salido bien. Espérate. Voy a ponerle el nudo. Sí, lo he hecho mal. Bueno, da igual. No le hagas mucho, la verdad. Ahora, tú le quitas un poco aquí. Ya estaría. Ya está. Ya lo haré yo aquí. Y ahora viene este. ¿Cuánto tengo por aquí? Tío, otra vez me cago en... Tío. Ahí, ya está. Ahora con este. Joder, y yo, sí, da igual. Bueno, ya estaría, chicos. Ya estaría, ya está. Por favor, dale like, ¿sí? Dale like, suscribirse, dale a la campanita para saber mis notificaciones. Por favor, dale like, por favor. Bueno, adiós.